ngasi Manipuri oiriba fibam asida ngamkhai angakpa phangna chai nabagi matang ma yorokpa tanja sida ehak isagi maigei dagi Manipur lebaki ima lebaki damakta mari leinana saireng amatang miyam mafamda thamjage saireng asi maming amata orsi ekhoi punomak haiba saireng asi ekhoi gi ipai puna thambiram laba ngamkhai asibu kanjaba ngamnaba ekhoi apunba ma sagatpa ngamnaba honabagi dumba makhanda iba sairengni lejare haki saireng amata orsi ekhoi punomak Hawaina Pontha Pikraba Ipa Ipu Singdugi Sinthari Pirang Ekoina Karigidamak Leptan Hongdak Liba Malemgi Yaul Sida Manglugani Karigi Kanadraba Manglan Amuk Layoi Kraba He Thona Farabasing Nafamda Kurumjari Ku Laitana Achet Wakalga Kachari Leirang Se Pirangal Iroinana Tungoina Tung Injarake Nakoyi Kongul Liraduna Kumja kayagi tungsida nahonana amuk kihallare nungsinadabagi singchep na miyamda inamdamgi ngamkhaisu oirare luraba tanpham lirasi wariga loinaraklaba khudingmak pullasi liching amada laklo naharol khangminarsi lalong soknakhiba yeknabaga nongmaigi mayokta thangsangi lal utkhi haisingba Maina Kaktuna Bongi Nikhanki Thangi Kuthaida Pauna Brajabasigi Karamna Sing Thagani Nakhoyi Natik Thawai Thakiba Sing Tungoi Nakhide Mayon Matau Tamjabada Langam Phiran Thetkani Matik Maina Thallaba Ipa Ipu Singni Nong Thang Kupagum Haikiba Langlaba Thangsang Mamit Thakhanki Angrez Lanmi Sing Nacha Punamak Athoiba Singni Laibak Phabi Paikhatlo Khangset ki Phidon Chetna Taithoklo Thamoigi Ningsing Pirang Kangdri Phau Utpiro Athobagi Maithong Anova Sinbiro Lalong Kanjarage Iramdam Laglo Ichil Inau Punsilasi Ekhoi Khomjillasi Tam Namachoi Ta Khrabasing Thadoklo Aigi Toiba Wakhalon Mikap Thoktuna Lansing nasi imagi namak Hogatlo matam leiringai Pang na tumlibasa Chehorani pang dawa Kauhorani mitambal Singthabirani lairebaktagi Nakhong paiduna Horak liba charol surol kaya kayana Laurasi Khanghallasi Malem thongnaba Pangal solaba Thangal general phawba Kok non khide mayok naba yeknabada Khudam ni masimak Thauna lingjel khabagi Akan ba thauba Satkare masing thingamdana Khanghodabana yam khraba Makhoigi marim khakni Changsin lasi mangda hanba leitana Kholautana nilhallasi Atiya pakna Itana chingnam khiba Ngamkhaigi layising Kaiba Shokpa yaroi khangansi Ngakani haujiksu Haurak liba mirolna Thengnalasi akiba leitana Kihallakpasing Amatta oirsi Ekhoi punama Matang sida loijare ahigi sari